Chief, bumili kami ng tinapay. Tinapay muna yung binili namin. Yan. So, ito na, mga kachoy. Tinitimpla na namin. Titimpla namin. Tapos, doon kami sa, ano, kalsada. Hello, mga kachoy! Hello, mga kachoy! Halika na, mga kachoy, magkukuan kita. Halika na, may merienda. Oh, ano ito, an tinapay? Wala, wala. Ako ba't nagmamayaw? Eh. Ulit na mga baso, kay papagkuhanan ta. Ay, Kani. Iya, mga kachoy, may iha. Pila. Pero wala tinapay kay. Puro man kita ini. Ya. Yan, tinapay. Pamumuntangan ko na lang. Yata ti ba yung mga kwan kayo? Adi ka dani kayo na. Ay, magtuhuan. Hindi. Dudrongan ito yung pangaon. Samo-samo, magbunglan ito. Adi daw lasa. Ayun, nariyan ito. Ayaw. Ha? Ay, sus! Ano? Ano ito? Nahuwad man ito. Nahuwad. Pamili. Ang kachoy nahuwad. Ito. Nasiring ko ito. Yan, ito, merienda ka. Niyan na, niyan, niyan. Nga, kaysa sa iro na kamo ito. Ngadi na kamo didi, Grang. Ngadi na kamo didi. Ano, pero ito daw. Amo ini. Amo pa ini, no? Amo. Tira man ini, tira. Uy, tira man ito. Ay, nay. Tira ito. Sa kaganyan, ikuan. Ito na yun. Ano ba ito? Inin. Makadto, ano, kay nagbibidyo ako, sinarado ng cellphone. Tira, Grang. Ngadi na nga ni kamo didi. Ngadi na kamo didi. Oy, pulay ka dito na sa kitchen. Nay, ka dito na sa kitchen. Didi kamo, didi. Makadto anay, haw anay. Buting niyan, buting niyan. Tatawag na makadto. Sige, kadto anay ka. Uray na? Oh, ikaw, didi. Bukon man, kachoy. Si Punay naman kuno. Uray na. Aray, tama nga si tinapay, amo na ito. Kasing ko nga eh. Mga kachoy, ako na gihapon. Oo, at mera. Ato, nagkuan tayo kabataan. Oh, bye-bye.